U18-it arnartaanni Nuummiut GSS Sisimiormiullu SAK sisamanngormat unnukkut pissartanngorniukkamik tamarmik sukataaqaat. GSS-illu isertitseriartarnini arlalippassuit iluatsinngitsoortarpai. Taamaalillunilu SAK angerlarsimaffimmini illersorteqarluaqisoq 28-raarluni pissartanngorpoq, GSS-i 22-raartoq. U18-it angutitaanni GSS aamma SAK pissartanngorniummata pissangatitsilaavissoqattaarput, taakkumi naligiinneroqalutik unammipput. GSS-ip arsartuisa ilaat unammini tamangajaat immikkut paarineqarput, tamannalu SAK-kormiunut angerlarsimaffimminni illersorteqarluaqisunut iluaqutaasoq malunnarpoq. Taamaakkaluartorli GSS-ermiut akiulluataaqaat. Unammineq naammassimmat SAK 25-raarluni pissartanngorpoq, GSS-i 22-raartoq sølvinnallunilu. U16-ini U18-inilu niviarsissat nukappissallu iligiiaat katillugit 18-it marsip 29-aniit aprilip sisamaa ilanngullugu unammisaqattaarput. Ullut arfineq-marluk ingerlaneranni unamminerit katillugit 40 tulleriiaarneqarput, aaqqissuussinerlu ulapaartitsisimaqaaq. Annertuvoq aamma unammiat amerlagamik 160 sinnilaarunarpai ataatsikkut ingerlanneqartussaagamik, tassa poorskikkunni angallanniarnikkut aqqutit unammillernarsimapput, kattuffiup taakkua imaannaanngitsumik inissisimaffigisimavai. Unammisaqattaarnerit arfininngormat naggaserneqarneranni U16-it arnartaanni Nuuk Nuumminngaanneersoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq pissartanngorniummata malunnartumik Nuummiut arsarluarneroqalutik siuaqqaannaavipput. Unamminerlu naammassimmat Nuuk 30-raarluni pissartanngorpoq, Nagdlunguaq 22-raarluni sølvinnattoq. U16-it angutitaanni GSS Nuumminngaanneersoq SAK-lu Sisimiuninngaanneersoq unammigamik pissangatitsiinnaavipput, unamminermi tamakkiusarlugu naligeeqattaarput. Paarlagiaataasaannaq tamarmik isertitsisaramik isiginnaartunik pissangatitsillualaavissortarput. Unamminerlu naammassiliivissoq GSS målimi ataatsimi kinguaqqalluni naligiissutaasinnaasumillu isertitseqqinnissaminut periarfissaqalermat pissanganeq sakkortusiinnarpoq. Naligiissagaluarunimmi unammineq sivitsorneqartussaavoq. Iserteriarneqarporlu iluatsinngilaq, SAK-lu 25-raarluni pissartanngorpoq, GSS 24-raarluni sølvinnattoq. U16-it niviarsiarartaanni SAK nukappiarartaannilu Nagdlunguaq bronzennapput. Kiisalu U18-it niviarsiarartaanni Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq nukappiarartaannilu Nattoralik Paamiuninngaanneersoq bronzennapput. Sisimiuni assammik arsarnerup saniatigut oqarnittut nunat sinnerani timersuutini arlalinni pissartanngorniuttoqarpoq. Poorskikkunni timersorluni pissartanngorniunnermi inernerusut ilaat tipisiulaarpugut. Nuummi sapaatiummat arnat volleyballternerat uani unamminermi naammassilluinnalerpoq. Kiap pissartanngussutaasoq patissanerpaa. Arnat ajugaaniutivinneranni GSS Nuummeersut pissartannguinnaqaat. Aap, tassani. Pissartanngorniutivinnermi PVN Nuummeersut unammineqarput. Ajugaaniutivinnerullu naggaterpiaani GSS arsarluarnerullutik pissartanngorput. Aammattaaq angutit ajugaaniutivinneranni holdit taakkorluinnaat pissartanngorniupput. Unamminermilu GSS aamma ajugaallutik. Nuummi snowboarderluni GM-ernerit alutornarluinnartut ingerlanneqarput. Unammissutaasunilu assigiinngitsuni inernerit Facebookimi quppernermi takuneqarsinnaapput, qupperneq ateqartoq Snowball. Avannaani, tassa Aasianni, suloqarnerit arfininngormat naggaserneqarput. Arnat ataasiakkaarneranni Anja Skov Kjeldsen Nuummi B-67-imeersoq pissartanngorpoq. Hedvig Broberg Qeqertarsuarmeersoq toonngortoq. Avia Geislerilu B-67-imeersoq trenngorluni. Angutit ataasiakkaarlutik unammineranni Ilulissaneersoq Bror Madsen pissartanngorpoq. Nuummeersoq Jens Frederik Nielsen toonngortoq, Nikki E. Nathanielsenilu B-67-imeersoq trenngorluni. Ilulissani nerrivimmi arsaarnerit tallimanngornermi aprilip pingajuanni naammassipput. Arnat ataasiakkaarlutik unammineranni ujaminnattut tamarmik Sisimiuni Bat 98-imeersuupput. Pissartanngorpoq Nukannguaq Søholt, Arnannguaq Lyberth 2-nngortoq, Arnannguaq N. Larsenilu 3-nngortoq. Angutit ataasiakkaarlutik unammineranni Ivik Nielsen pissartanngorpoq, Aqqalu Nielsen 2-nngortoq, taakkulu Bat 98-imeersuupput. Poul Jørgen Petersen Nuummeersoq 3-nngorpoq.